إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. Faslun ay hadza faslun, bermula ini satu fasal. Al-mughallazatu, bermula najis mughallazah, tathuru, jadi suci dia, bisab'i ghasalatin, dengan 7 basuhan, ba'da izalati ainiha, sesudah menghilangkan benda itu najis mughallazah. Jadi misalnya kita karena liur anjing atau karena liur babi, hilangkan liurnya, hanyar dicalap ke banyu 7 basuhan. Ihdahunna, salah satu daripada nang 7, biturabin, dengan tanah. Bisa nang pemulaan betanah nita, dan itu nang baik. Amun nang paampihan betanah rigat kena tangan atau awak. Wal mukhaffafatu, bermula najis mukhaffafah, najis nang ringan, tathuru, menjadi suci dia mukhaffafah, birasyil ma'i, dengan memercikkan banyu, alaiha, atas mukhaffafah itu, ma'al ghalabati, beserta menang banyu. Maksud menang banyu itu tak banyak banyu daripada najisnya. Kita sudah tahu najis mukhaffafah hanya satu, kami bayi laki-laki nang kada sampai umurnya 2 tahun dan inya hanya makan susu ibunya. Itu najis mukhaffafah. Cara menghilangkannya itu dengan dipercikkan banyu. Misalnya nih aku maingun anak, anakku misalnya. Bakami di sini kan menggayala, maasah dan maasuh anak. Anak belum berumur 2 tahun dan inya hanya menyusu ulan mamanya, kada memakan nang susu pabrik, kada memakan bubur. Bakaminya di pangkuan kuneh. Kayak apa cara menghilangkannya itu cukup dipercikkan banyu. Nah, nang penting banyu itu merata banyak daripada kami. Itu. Banyak daripada kami banyu itu. Percik lain dibasuh. Amun dipercik itu kada kau diparah banyunya. Nah, percikan nah. Bila sudah banyu itu ghalabah, lebih banyak daripada najisnya, itu sudah suci. Itu aja dipercikan. Nah, percikan. Kada perlu dibasuh. Nah, dipercikakan tuh biar kada usah dipacul bajunya. Nah, percikan. Nah, tapi najis mukhaffafah ini sebuting aja. Wah, ini jarang ada najis mukhaffafah nih. Karena kekanakan ini sudah dilajari beudut. Susu isgiim, susu dan kau kah apa-apakahnya susunya. Susu pabrik. Susu sapi, ya nang kayak sapi itu lakuan dah. Ngalih dipadahi. Padahal Al-Quran sudah menyuruh kita untuk mengkawa. Ibu-ibu tuh menyusui sampai 2 tahun. Kadang lebih baik daripada susu seorang ibu untuk anaknya. Wal mutawassitatu, bermula najis Jadi ma'al ghalabah, beserta menang tuh banyak banyu,
atas najisnya, itu maksudnya. Kemudian wa izalati ainiha, dan menghilangkan bendanya kalau ada. Jadi kamihnya itu tuh ibarat masih basah, diparah kamihnya itu. Ibarat masih ada kamihnya jemalai. Hanya perciki. Nah, perciki suci am sudah. Wal mutawassitatu, bermula najis nang penengah, tanqasimu, terbagi mutawassitah ala qismain, atas dua bahagi. Ainiyatin, najis ainiyah nang ada bendanya, wa hukmiyatin, dan najis hukmiyah. Hukmiyah itu nang secara hukum aja ada, secara hukum aja tapi bendanya kadada. Hukmiyah itu secara hukum aja ini najis masih, tapi bendanya kadada. Najisnya tuh kada kasat mata, cuma secara hukum masih dihukumkan najis itu. Al-ainiyatu, bermula najis ainiyah. Nah ada bendanya itu maksudnya allati laha launun, yang baginya launun ada warna, warihun bau, wa ta'mun dan rasa. Fala budda, maka tidak boleh tidak, min izalati launiha, dari menghilangkan warnanya, warihiha baunya, wa ta'miha dan rasanya. Rasa itu kan dirasa-rasa aja, bukan dijilat. Ada misalnya di lantai misalnya atau di baju, ada di baju misalnya ada jelas kotoran. Nah, kayak apa cara menghilangkan itu? Menghilangkan itu artinya warnanya kadada, baunya kadada, rasanya pun kadada. Rasa dirasa-rasa bukan dijilat. Nah, ada kan rasanya, salah nih tuh. Atau kita istinja. Istinja itu jelas ainiyah kan? Waktu kita buang hajat, nah itu najis ainiyah, itu najisnya ada bendanya. Nah waktu membasuh tuh, membasuh tuh sekira apa? Sekira hilang baunya, hilang rasa, hilang warnanya, hilang rasanya. Jadi dileti, oh kuningnya ada lagi kan? Nah ya kalau itu hilang warna sudah. Kemudian hilang bau, dicium-cium bau ada lagi. Kemudian masih kuning ada di sini lain ulang itu tuh. Nah, jadi baunya kadada. Rasa apa? Rasa tuh dirasa-rasa aja, kada perlu dijilat. Nah, yang begitu istinja bau kadada, warna kadada, rasa lagi tinggal kayak apa? Rasanya dirasa-rasa aja, ada perlu dijilat tuh, salah nih tuh. Nah, salah nih tuh. Salah paham nih tuh. Wal hukmiyatu, dan najis hukmiyah allati la launa, nang tidak ada warna, wala riha, tidak ada bau, wala ta'ma, tidak ada rasa, yakfika, mencukupi akan kamu, jaryul ma'i, mengalirkan banyu, alaiha, atas itu najis hukmiyah. Nah jadi salah satu nang penting kita bahas masalah menghilangkan najis ini, misalnya kayak di lantai, misalnya lah lantai paraslin misalnya, kebetulan anak bakami nah umur 3 tahun 4 tahun bakami atau behira misalnya. Nah itu kayak apa nih tuh mun bakami tuh, ini kesalahan bebinian banyak nih anak bakami. Lalu bajunya dicabacol, baju si kanan tuh dilepakan. Oh dilepakan, apa nih tuh? Bajunya dilepakan ke lantai ini tuh. Jadi masih ada basah kami itu masih ada lah, malahan menyebar kaminya asal di sini, asal kaminya asal langsa 2-3 inci aja dilap lawan baju. Nah kami itu masih ada basah kami itu masih najis, malahan menyebar najisnya, itu karena itu ainiyah, bendanya ada. Bila nang menghilangkan ainiyah itu tuh harus hilang bujur, bendanya hilang, rasanya hilang, warnanya hilang.
Lalu disimbur pula oleh si bibinian nih. Hah? Disimbur. Disimbur. Lalu salantayan basah. Salantayan najis. Nih ngatakan nang bebini-bebini cagaran nang ini nih, bini itu dilejari. Bila bini itu kada beilmu, habis kita laki ini tulah kalanggar betis dan jejak lantai nang najis tadi. Amun sama pada karing secara hukum, misalnya disimbur karing leh. Secara hukum tetap najis nih tuh. Lalu betis kita nang bakas di pauduan basah menjajak nih tuh. Najis jadinya. Ada sah sembahyang kita. Amun karing sama karing, ya ada apa. Amun besandal, ada apa-apa. Amun nang kada besandalan, ya apa. Nah, jadi perlu cara bini-bini itu harus mengerti, harus berilmu. Bila anak bakami di lantai, kayak apa caranya membersihkan itu? Jadi caranya nyaman aja, caranya jadikan najis jadi najis hukmiyah. Najis hukmiyah. Anak bakami ambil apa kain suci. Jangan salah warna bas kamihinya itu juga dimusuhkan. Ambil kain suci, lap kamihinya sehingga karing. Lantai itu karing. Nah, bila karing maka najis itu masih najis, tapi nang najis ainiyah berubah jadi hukmiyah. Karena ngaran hukmiyah itu apa aja? Wal hukmiyatu bermula najis hukmiyah allati la launa nang tidak ada warna wala riha tidak ada bau wala ta'ma dan tidak ada rasa. Nah, jadi lap lantai itu baik lantai ulen, lantai papan, apalagi lantai paraslen, lap lantai itu sampai apa? Warna kamih kadada, bau kamih kadada. Rasa apa? Dirasa-rasa esa kadada apalagi karena dilap bujur-bujur sudah. Nah, bila sudah jadi hukmiyah, napa? Ini caranya yakfika. Ini nyamannya bacaannya nih. Yakfika mencukupi akan kamu jaryul ma'i mengalirkan banyu alaiha atas hukmiyah itu. Nah, bila sudah najis itu hukmiyah, tinggal disimbur aja lagi, ambil banyu sagayok, simbur, suci. Pahamlah Jamal. Amun artinya bededesan nang disimbur, ini masih ada bandanya, banda kami ini masih ada di lantai, ambil gayung, simbur, anuan jadi najis. Paham? Nah, ini cagaran kawin ini bebini cagaran ini nih. Kalau kamu melajari bini, satu nang penting nenek cara menghilangkan najis nih nang banyak terjadi kan di rumah tangga. Kemudian cara penggunaan mesin cuci pula. Nah, kebiasaan orang betetapas pakai mesin cuci kalau lah. Ya kah ada. Kalau bunikamnya tak mesin tangan seorang dulu, belum bebini lagi. Namun sudah bebini kan maras bini pakai tangan tukar mesin cuci. Nah, amun binian kada beilmu buat tahun ini bakas tapih nang bakas kami anak buat baju anak nang bakas kana kami buat juga. Nah, dicampur aduk bila nang kayak hanyar langsung buat sabun langsung bunyi mas tutut. Kasihan baju laki, najis baju laki. Amun tahu buat saja, samuan baju dibuat ke mesin cuci. Baju dibuat berataan itu hendak lakas.
buat sabun sudah banyu anu buat sabun pulang. Nah, hanyar diudak set berputar kayak itu kalau mesin cuci. Itu kadang mensucikan, tapi itu sebenarnya itu bujur ay, membersihkan secara zahir bersih, bau harum lagi karena pakai molto. Tapi secara syariat itu kada suci. Secara syariat itu kada suci. Laki memakai baju itu sagan sembahyang kada sah. Sembahyangnya karena secara hukum itu masih najis. Jadi kayak apa binian nih nang pakai mesin cuci nih bila bertetapas tuh. Jadi bila bila hendak kadang alih tuh binian nih, ya mun memilah menang nyaman di memilah-milah bang. Oh ini nang bakas kami anak, ini tapi abahnya nang kana kami anak atau baju kunang kanamnya dibilas dulu di luar misalnya dibuangi ain najasahnya dulu dibilas. Lalu pakai di keran anyar sekira membersihi buat ke mesin cuci anyar dicampur lenang lain itu amun nang ta anu sedikit artinya apa tahawat bang dipilah-pilah dahulu itu tahawat amun hendak nang kada tahawat tuh ada dibuat dulu baju ke mesin cuci buat ayu aja nang sekaligus dia praktis saja. Karena kita kada nuju dengan juga bagi bibina hendak lakas. Lawan kadang-kadang ada lagi mana-manakah ngaran tatuyok baju nih. Artinya nang mana nang kana najis sama nang ada anu. Ini bagi nang anakan halus nih nang anu nih. Ayo kada hawatan, kada desawatan memilih-milih buat mesin cuci. Jadi kita campur sudah nih. Antara baju nang kana najis, baju nang sekadar rigat, sekadar kotor aja. Nah, jadi biniana abahnya ada Pak, ada juga. Jadi isi mesin cuci itu dengan banyu. Isi mesin cuci dengan banyu sehingga menggenang. Sehingga mesin cuci itu jadi banyu itu menggenang, meliputi lawan seluruh pakaian yang ada di dalam tuh. Jadi isi lawan banyu sampai hibak. Sampai kira-kira banyu itu meresap ke seluruh pakaian yang kita buat di mesin cuci tadi. Nah, dan jangan dicampur sabun, ngatakan tak? Jangan dicampur sabun, karena bila awal itu dicampur sabun, banyu itu kada tahirun mutahirun lagi, kada suci mensucikan. Bila banyu toh, jadi jangan ngaran banyu nang mensucikan dari najis itu. Banyu nang air mutlak. Banyu air mutlak. Bila banyu itu bercampur sabun, kada air mutlak lagi ngarannya. Pahamlah? Nah, jadi banyu itu jangan dicampur sabun dulu. Nah, bila sudah banyu itu menggenang ke pakaian itu toh. Hanyar putar mesin pembilas sedikit aja. Satu sekira merasa pakan banyu ke seluruh pakaian toh. Nah, hanyar buang banyunya. Nah, buang banyunya, nah itu sudah suci. Dibuang banyu berataan tuh. Nah hanyar bilasan kedua isi banyu, ayo hendak pakai sabun, berapa lagi? Nang jelas untuk nang pamulaan, nang pertama jangan pakai sabun. Jangan pakai sabun. Sama orang naman diwajib tuh. Jangan berdedasan bersabun dahulu. Sebab bila bersabun banyunya itu tuh banyu ada tahirun mutahirun. Jadi bila orang teman diwajib tuh liputakan banyu ke awak dahulu. Awak dahulu sampai lilip. Sah sudahnya mandi wajibnya. Ayo bilasan kedua pakai sabun pulang. Amun nang belum lilip lagi sudah bersabun. Nah, itu ada banyunya itu nah kada tahirun mutahirun karena kada banyu mutlak gitu. Faslun ay hadza faslun aqallul haidhi paling kurang haid yaumun wa lailatun sehari semalam 24 jam
Wa ghalibuhu kebiasaan haid situn au sab'un 6 hari atau 7 hari. Wa aktsaruhu paling banyak haid khamsata asyara yauman bilayaliha 15 hari dengan malam-malamnya. Jadi kalau haid lebih dari 15 hari itu hukumnya istihadhah, hukumnya darah penyakit. Bagi bini-bini wajib inya mandi dan inya wajib melaksanakan sembahyang. Ibarat bulan puasa wajib melaksanakan puasa. Bila lebih 15 hari, paling banyak 15 hari. Itu menurut kita Syafi'iyah sudah paling banyak 15 hari. Aqallu tuhri paling sedikit suci bainal haidatain antara dua haid, jarak antara ini haid lalu bersih, jarak antara haid berikutnya berapa hari? Khamsata asyara yauman 15 hari juga. Itu paling sedikit nih toh. Jadi kalau ada binian hanya mbah bersih 10 hari mbah bersih haid pulang, itu lain haid, itu istihadhah. Tetap dia melakukan sembahyang, tetap dia melakukan puasa. Namun bila bujur-bujur darah itu keluar ke jam apa? Nah, bila masuk waktu sembahyang, bersih kemaluan, kemudian tapali dengan suptik atau semisalnya, nah hanya baudo sembahyang. Dan bini-bini nang istihadhah ini sembahyang wajib, puasa tetap wajib, digauli oleh lakinya halal dan boleh. Urana istihadhah ini. Wa ghalibuhu kebanyakan arti bukan maksudnya kebanyakan ini kebiasaan jarak antara dua haid itu arba'atun wa isyruna yauman au salasatun wa isyruna yauma 24 hari atau 23 hari. Itu kebiasaan itu. Kalau paling kurang 15 hari, kalau kebiasaan 24 hari atau 23 hari. Wala hadda li aksarih, tidak ada batas bagi paling banyak jarak antara dua haid, paling banyak suci nih. Wala hadda li aksarih, dan tidak ada batasan li aksari tuhri bainal haidatain. Kembali damirnya ke situ. Wala hadda li aksarihi ay li aksari tuhri bainal haidatain. Tidak ada batasan bagi sepaling banyaknya suci antara dua haid. Bahkan Sayyidah Fatimah itu ada pernah haid. Sayyidah Fatimah kada pernah haid. Bahkan Sidin nifas sekejap aja. Sayyidah Fatimah adalah bidadari berbentuk manusia. Sidin kada pernah haid. Kada pernah haid. Suci, tatarusan suci Sidin. Ya waktu nang Nabi anak meninggal tuh menangis Sayyidah Fatimah. Dibisikin Nabi bertambah menangis. Lalu bisikin Nabi nang kedua timbul ampih menangis tertawa pulang. Jadi Aisyah ini bingung karena Nabi itu kan dirawat di rumah Aisyah. Bingung. Tapi keduanya dahulu bertakon. Sampai Nabi meninggal Nabi. Beberapa waktu kemudian bertakon Aisyah nih lawan Fatimah nih. Nyata tuha Fatimah pada Aisyah. Sayyidah Fatimah itu umur Sidin 28 tahun aja meninggal. Waktu Nabi meninggal tuh
28 tahun kurang 6 bulan umur sidin kan. Nya 6 bulan aja imbah Nabi meninggal 6 bulan Fatimah meninggal aja. Ada Sayyidah Fatimah ini waktu Nabi meninggal itu kurang lebih umur Sayyidah Aisyah itu kurang lebih 19 tahunan. Ini dikumpulin Nabi, Aisyah itu umur 9 tahun di Madinah. Nah 10 tahun hidup berumah tangga lawan Nabi, 10 tahun, ya kurang lebih 19 tahun lah nyar meninggal sih. Meninggal Nabi meninggal. Tapi nangaran bini kuitan kan tetap Fatimah begitu menghormati lawan bini kawitan Pak. Jadi ujar Aisyah betakun Bang, napa nang kejadian buah nikah berdua nih waktu dibisikin Nabi pertama menggerung Fatimah nih bertambah menangis nih. Ujar Fatimah, Nabi memadahi aku Fatimah aja Nabi ini adalah penyakit nang membawa ke umurku. Ini ajalku sudah sampai. Nangis saya aku aja Fatimah. Kemudian dibisikin Nabi pulang. Artinya Nabi ikam kena Fatimah awal keluargaku nang menyusul aku. Nang menyusul aku. Nah, tepat napa ujar Nabi itu 6 bulan sesudah wafatnya baginda Nabi, Sayyidah Fatimah pun menyusul baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. 6 bulan. 28 tahun aja umur. Tapi bang orangnya Sayyidatu Nisa'i Ahlil Jannah, penghulu wanita surga Fatimah itu. Penghulu wanita surga, pemimpin wanita surga. Nya ada 4 perempuan nang Sayyidat Ahlil Jannah. Penghulu ahli surga itu bini-bini itu 4. Asiyah binti Muzahim, Maryam binti Imran, Khadijah binti Khuwailid, Fatimah binti Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antara nang 4 itu siapa nang paling utama pula, nang paling afdal? Nah, ulama mengatakan nang paling afdal itu memang ada khilaf, ada mengatakan Maryam, ada mengatakan Fatimah. Cuma Imam An-Nabhani beliau lebih cenderung kepada pendapat yang mengatakan Sayyidah Fatimah adalah paling afdal, paling utama. Karena ada hadis Nabi, Fatimah bid'atun minni. Fatimah itu bagian daripada aku. Fatimah bagian daripada aku. Nah, jadi Fatimah kada pernah haid. Udah syair napa syairnya napa ya Fatimah. Ada syair napa nang memuji Fatimah itu napa syair napa ada pun penyairan kadede pangne iyalah. Aqallun nifasi, paling sedikit nifas majjatun, samuntahan. Set. Nah, majjatu samuntahan ai duf'atun minad dam. Artinya sacuratan daripada darah, duf'ah. Nah, begitu melahirkan seret keluar darah bersih. Dan ini yang terjadi bagi Fatimah. Menang lainnya saat ada bang. Nah, asal itu muji itu muntahan, nah, kayak orang muntah. Nah, samuntahan daripada darah itu. Ampeh, berarti itu ampeh kada ada lagi. Mun binian kayaknya banyak bakas melahirkan. Jujur aja, mudah aja muntahan itu aku nih binian yang melahirkan itu. Yalah, mencalurut darah. Amun Fatimah begitu nang mengeluarkan Hasan Husain, darah keluar, ampih. Ada ini darah mencalurut darah keluar terus. Itu binian biasa sampai 60 hari
paling banyak. Cuma kebiasaan 30 harian aja Bang. 30-40 hari biasanya kan kita nih. Wa ghalibuhu kebiasaan nifas arbaun yauma 40 hari. Wa aktsaruhu paling banyaknya nifas situna yauma 60 hari. Faslun ay hadza faslun adzarus salati ithnani uzur-uzur sembahyang tu dua. Yang pertama an-naumu guring wan nisyanu dan lupa alias kada ingat. Arti uzur do kita kada berdosa. Kita kada berdosa gara-gara nang dua nang ini tak tinggalkan sembahyang sehingga tak keluar pada waktunya. Guring misalnya orang sebelum zuhur guring jam 11 guring. Guring aja sampai jam 5 waktu asar itu kada berdosanya, kada berdosa nang kada bejuhur neta kada berdosa. Karenanya guring. Karena guring kada berdosa. Nya guring tu uzur sembahyang. Begitu bangunan jam 5. Nah, namana nang tadahulu, namana nang didahulu akan sembahyang. Dahulu akan sesuai tertib, zuhur dahulu hanyar asar. Nah itu. Lain kalau kita tabangunan pas orang bang dilanggar di masjid. Aku belum berjuhur, tapi orang azan dilanggar di masjid. Nah, dahulu kan asar untuk berjamaah asar. Ada Bapak? Karena berjamaah asar jadi berdahulu asar mbak asar hanya berjuhur. Tapi kalau artinya sama-sama sembahyang surangan, artinya jam 5 itu kan asar kada berjamaah, juhur kada berjamaah, dahulu akan juhur. Atau tabangunan jam 6, amun aku berdahulu juhur, asar pulang tak keluar waktunya. Amun kedahulu akan juhur, asar tak kaimbah maghrib. Asar tak ke waktu maghrib. Nah dahulu akan asar. Karena asar itu sembahyang nang ampun waktu itu. Nah itu. Kemudian lagi wan nisyanu lupa. Amun dasa kada ingat sembahyang kada berdosa. Tapi bujur-bujur kada ingat. Amun pura-pura kada ingat, madusnya ganal benar neta. Nah. Amun di benua kita nih kan langgar banyak, masjid banyak. Mensawat kada ingat tuh wallahu alam Bang lah. Tapi mungkin aja Bang terjadi juga mungkin aja. Nah ini penting benar nih diketahui nih. Waktu orang azan itu ibarat pandir dunia satu. Karena ini kan panggilan azan ini panggilan untuk sembahyang nih. Memang kalau bujur-bujur kada ingat kada berdosa. Misal aku kada ingat bejuhur sampai asar nyari ingat kada berdosa. Tapi ini kita antisipasi nih jangan sampai kita nang kada ingat nih namun nang kada ingat terus desa berdua kada ingat nih tuh atau pura-pura kada ingat. Jadi waktu orang azan pandir dunia itu satu. Pandir dunia itu satu. Karena ujar Imam Suyuti bila orang tuh pandir dunia waktu azan yukhsha alaih su'ul khatimah. Dikhawatirkan atas dia mati su'ul khatimah. Su'ul khatimah itu ada dua. Ada su'ul khatimah sughra, ada su'ul khatimah kubra. Su'ul khatimah sughra itu, su'ul khatimah nang kecil itu imannya kada dicabut. Cuma matinya itu dalam keadaan hina dipandang kurang.
Misalnya mati dalam WC, ini soal khatimah tuh. Hatan dalam WC mati, hatan bebirangkang mati. Nah itu soal khatimah nih tuh, soal sura, soal khatimah sura. Mati hatan disaruan, ada bagus juga hatan nang mati hatan main catur, kan? Kasa amat mati. Nah, soal khatimah sugran. Sul khatimah kubra, mati tercabut iman. Mati tercabut iman. Naudzubillah summa naudzubillah. Nah salah satu sebabnya adalah bujur Imam Suyuti, ujar Imam Suyuti, bapandir dunia ketika azan. Karena itu fadilat menyahut azan itu luar biasa tuh. Dalam kitab Khasais Ummatil Muhammadiyah disebutkan riwayat itu, daripada sekira kita ini perhatian ketika azan, jangan jadi orang yang kada ingat lalai bahwa satu huruf daripada menyahut azan dapat pahala 1.000.000 kebajikan. Satu hurufnya aja. Hitung berapa huruf kita? Sabiji huruf nang kita sahuti orang azan dapat pahala 1.000.000 kebajikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hitung berapa hurufnya sudah? Allah, lam lam ha, alif kaf ba ra. Berapa huruf enggak? Sebiji hurufnya 1.000.000 pahala dapat. Tapi nang ngaran iman kita ini kurang, mendengar ini mendengar nah. Orang azan tetap kada menyahute. Hah? Ibarat sahuti juga wawayahano. Wawayahano aja aja. Pada untung benar lokasi di pesantren ya, para lingkungan pesantren nih. Azannya nyaring. Ya tuh ada tuh sahuti. Karena nang di benua mana jauh azan, langgar jauh, masjid jauh. Matinya paling kulir, kita paling kulir nang beberapa saruan anune di ujar guru siapaan di hotel kah? Kulir, napa di hotel napa? Di hotel bunyi ajan ngedengaran. Seorang awak uyuh-uyuh, bunyi ajan ngada mendengar pas melandau ya. Jadi mun kawarnya tuh bila ditawari orang itu adakah rumah nang barak langgar, barak masjid, jadi biar situ biar guring nang balapak banuha ada bapak. Dia nang bahamparan guringan. Tapi orang azan mendengar, itu nang dicari. Ibarat kada kau juga mendatangi langgarnya masjidnya, tapi nang rantok kumpul lawan jemaah nang mairingi kau aja sama yang berjemaah. Nah, amun di hotel nah kamar masing-masing kada datangi begadah tunggal buahan. Nah ayo bangunan kita sembayangan ayo. Apa? Nah di satu orang azan itulah. Nah kemudian yang penting benar nenek, yang penting saya kira jangan termasuk lalai itu nah. Nah imbah itu hanya pasang niat. Bila seorang kawa mendatangi ke masjid kalanggar sembahyang berjemaah. Idza nudiya lis-shalah, apa artinya napa? Sekira kita termasuk nang memperkenankan panggilan Allah. Bila ternyata kita uzur, kita aur, nah ini nang penting pasang niat. Artinya napa? Dikatik aja aku nih kira-kira aur artinya sampai jam 1 beres.
Jadi kawai sembahyang setengah dua, nah pasang niat. Artinya seorang cagaran melaksanakan, artinya sembahyang zuhur ini tetap di dalam waktunya. Nah, itu yang penting. Berniat ya Allah nah, ulun berniat manggawi zuhur tetap di dalam waktu zuhur. Kada cagaran nang artinya satayuh-tayuhnya zuhur tak asar tuh kada. Nah, jadi artinya kita tuh berniat sudah manggawi zuhur di waktu zuhurnya. Walaupun saat ini nah kita masih belum kawa karena masih sibuk dan urusan duniawi. Ndak kawa kita nih ngaran sudah anunya. Kita masih sibuk dengan urusan pekerjaan, tugas. Nah, jadi berniat di urang azan itu ya Allah ulun berniat manggawi zuhur ini menunaikan zuhur di dalam waktu zuhur juga. Nah, itu. Nah, gunanya apa niat seperti itu? Seandainya kita habis umur, kita sudah dicatat di sisi Allah sebagai orang yang melaksanakan zuhur. Karena niat itu tadi. Kalau kita kada ada niat, misalnya juhur tuntung menyahuti kada, berniat kada. Nah ini nang berbahaya. Nang urang nang kada mahirani Allah Ta'ala, dikiau Allah, disarui Allah, dipanggil Allahnya kada mahirani. Menyahuti kada aja Allah Ta'ala, hanya berniat kada juga. Nah, akhirnya sembahyang juhur bisa tak asar. Fawailul lil musallin. Ini sembahyang tapi celaka. Alladzina hum an salatihim sahun. Nah, termasuk ini banyak gulungan orang itu tuh. Kita ada bicara tentang hakikat, ada bicara usul, ada tentang secara fikihnya aja kita dulu. Celaka bagi orang sembahyang. Nah apa? Sembahyang tapi alladzina hum an salatihim sahun. Mereka dari sembahyang mereka lalai, lupa. Orang azan di waktu orang azan lalai, lupanya. Dan ini waktu sembahyang masuk, waktu sembahyang sudah dipanggil orang untuk sembahyang. Ada hira-hiran, tahu berdagang aja, tahu manurih aja, tahu bahumah aja. Nah ada hira-hiran. Akhirnya sembahyang aja. Tapi akhirnya sudah tuntung leh. Akhirnya sembahyangnya cumanya kada ada niat tadi. Waktu azan tuh kada ada niat, tuntung sekalinya tak setengah tiga hanya tuntung. Sembahyang lainnya. Selamat tuh. Seandainya habis umur nang jam setengah tiga hanya berjuhur tadi. Seandainya jam 2 tuh habis umur, maka di sisi Tuhan nya termasuk orang yang melalaikan sembahyang. Karena kada ada niat itu tadi. Kada ada niat. Maka hukumannya dalam riwayat orang yang melalaikan sembahyang tuh dalam satu riwayat lah hukumannya nang orang yang ada sembahyang tuh dengan sengaja itu sarakaatnya dihukum di neraka itu 1000 tahun. Jadi kalau 4 rakaat 4000 tahun. Amun di dunia ini korupsi 200 triliun 6 tahun aja. Hakun benar dia 6 tahun. Tapi amun di dunia di akhirat kada ada hukuman, nyaman benar. Amun seandainya di akhirat kada ada hukuman, alah. Kemudian paslun syurutus shalah tsamaniyatun. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqa
birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.